Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Gelî temaşekarê ma ya ezîzî delalî, şima ekranê TRT Kurdî de temaşeyê ma kenî. Ma rina yo programê newe de omeyî bî misafirê şima. Ma wazenî ki ê programê ma yê bînî ki şima tima bi kêfweşî temaşa kerdî, şima tera yo malumat musey. Ma wazenî ki eno programê ma de zî şima tayê çîyan rindan bimusê. Nomeyê programê ma, ma vercû zî va Çilkê Rehmetî. Ma wazenî ki her programê ma, ma her yo mewzû ser qisey ken, ma her yo mesele ser qisey ken. Ma wazenî ki a mewzû, a mesele Allahu Teala ma rê bikir wesîleyê rehmetî wa ana zê yo çilk bivar şima ser, ma ser, şarê ma hemin ser, kom îhtîyacê yê esta, bivar hemin ser. Rina her program ma, ma yo misafiro ezîz û delal gênî, ma tede yo mesele ser, yo mewzû ser qisey kenê. Eyro zî rina yo misafirê ma qîmetdar esto. Misafirê ma Seyda Mola Sahîb Korkut Ata. Selam, şima xeyr omey program ma. Allah razî bo. Homa şima ra zî razî bo. Înşallah ma ano programê xwu de, seydayê xwu de, seydayê xwu delal de ma zewaj û heyat ser qisey kenê. Ma zewaj ra gere çi fom biker? Zewaj wext zî ome vatiş, ma zewaj û heyat sinî an yo ca, ma ay ser înşallah qisey ken. Rina programê ma de ekîbê kilamvananê ma esta. Yî zî înşallah zê programanê verînan pê îlahîyana weşan zerrê ma kên weş, gueşo ma ra cengal bên. Ma yîn zî pê kêfweşî înşallah gueşdarî kenê. Ez wazen ki kilamvanan ma ra vaj şima xêr omeyê. Xêr mendî hocam, Allah şima ra razî. Allah şima ra razî. Seyda, ma rina şima ra dest pêker. Belê. Wext zî ma von zewaj. Zewaj çita wo? Belê. O sinî beno, yanî usulê zewaj. Zewaj, yanî esil yo guro bîyayê Adem aleyhîsselam, benî Adem ik, yanî bavî ma Adem aleyhîsselam ik omo dinya, Xaliq Zulcelal gureyî pîr pê hikmetî. Viraşte. Tabî pê cinîyo însan îmtîhan keno. O munasibet ra Homa Teala Adem û Hewa zewaj do dewam kerdiş. Heta Allah Celle Celaluhu von, yanî çunkî nomê Allah Erhamur Rahimîn la, yanî cinîyê yi bedên yi ra xelq kerda ku lî teskune îleyha, pêk unsîyet bidîyê, pêk rehet vindir. Heta wexta ku Adem aleyhîsselam û Hewa ku cennet ra êrzê omê rê erd Allahu Teala, eger hevalê yi nîbîn, tabî mi do der gêrê yobîno, yobîno dîyo, hevalê yi, hevalê xo dîyawa unsîyet bi yê viraşt, o erd û yînî bîyo co wehşî, çunkî cennet id xelq bî, mekon yin cennet bîyo, bîb uca bîb aşîna, bîb hîn misêb cennet, lakîn wexta ku omê rê erdî o zaman rênê zî unsîyet yi pê hevalê yi virazîyo. Ey ra zewac şer'î û yanî unsur pîl, çunkî neslak bi zewac ra bîyena dinya, a nesil qîmetlî ya. Heta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rojêk hevalon xwu ra vat, yanî peynî de vat, la fexre, vat ez fexr nîkena, lakîn vat, ci'tu min nikahin la min sufahin. Vat ez rojê ewil ra, Ademî ra, babî ra bigir, heton Abdullah bayk mi, ez bi nîkah omyawa, ez bi sufah, yanî xeyrî meşru', ez nîyomyawa, ez bi nîkah omyawa. Tabî o munasibet ra, tabî sebebî yê zaf ê, yanî ardê nîkah zaf guron girdon cemîyetîr, mîlletîr ono, zaf xeyron girdon ono. O munasibet ra Rabbî Îzzet en kerd farz qey neslîr, nesil gereka pak ib, bi zewaj gereka cinî û comîyerd pîya bizewij, gereka daha doğrusu babî kêna, yanî yetkilî bi, yanî heta mezheb Şafiî Babî keyna wexta ku razî nîb, keyna nîşkena wekîl nefsê xo bo. Yanî çîko antîko esasen ez bi xo ena laza Henefî bênimi, mi ena mesela, mezheb Îmamê Şafiî tercîh kerdên. Yo mesela zî esta ku ez tercîh Îmamê Henefî kena, çunkî alîmî bi, hurdîya mi pênî roşnî bi. Roşnayî da en welat, fayde do en memleket. Lakin vat gereka, hanî babî zon, tecrübe diyo, keyna çim yê kuar, nîvînena veya genc nêzon, ey ra zewaj pê dado bavîyon ben, pê ey zewajî ku zamon verî di wext ma di bi dado bavîyon bîn, ey zewajî zaf faydelî bi yanî. O zaman verdayîş zaf çinî bi. O zaman hanî eka vonî boşanma tirkî, talak. O zaman talak enî zaf çinî ki, çira? Çunkî bi co cayîne di, yanî unsur Allahu Teala do yetkîyak dawa weharon, welîyon, dado babîyon, pêr pê yin zewjên. O tabî zewaj ayrîyeten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vat gereka şima aşkera bikirî. Zewaj monîk vat, tabî, yanî çi nîken. Zewaj monîk, maro monîk bibirin. Çi ceza cir çinîka, welakin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ney kerd. Çunkî ca pê ca şubhe virazên. O munasebet ra gereka di heb şahid bîrî. Ayrîyeten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vat, zewac xwu vat îlon bikên, en elboni bikên. O zaman elboni bi def û zirna û nîye, elboni bikên. Veya xwu vat non bidên zewac xwu. Yanî wext Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zewacî zewijnên, eger hevalî yin feqîrê bên, nîşkên non bid, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hevalona vatên, cîr yardim bike, her yo çî kardên. Yo şin cîr hewon ardên, yoy non ardên, yoy firon ardên, yoy bêvon ardên, non dên. Aleyhissalatu vesselam vat wa zewac aşkera b, yanî ayrîyeten wa her kes bizon, wa cîr dua bikir, wa wexta ku îcab ken se wa o zewacî cîr yardim bikir. Hanî în tey exlaq hema mun ma di est yanî, hema zewacon di elhamdulillah. Ey ra zewac mefhum ya aw yanî. Nikah gereka biyor birnayîş, gereka yewbînon qebul bikirî. Sena ma ino qise ken înşallah. Yanî ma eşken enay fom biker. Yanî wextê ma va zewac çita o, çira îcab keno? Yo, Allahu Teala ma cinî cumêrd viraşt, nefsê ma yewbîno oncun. Evet. Het nefs ra, het zewq ra, îso yewbînir ben zewc. Aya dîn benatid yo unsîyet, yo heskerdiş, yo ulfet virazîyeno. Aya hîrêyin, cinî û cumêrd ra nesil ben, înson ben zîyed, ben vila, qe dewamkerdiş heyat. Aya çarin iz ma eşken enay vaj, yanî cinî cêk ra yena, cumêrd cêk ra yon zewjên, ena dor uca ra merdim yen, tîya ra merdim yen, yo merdimatî, ena dor merdimatî iz virazena. Înşallah seyda ma uca ra dewam ken, ma qayîl rina ma yo îlahî gueştarî bik, dima z ma dewam biker seyda. Bira Hikmet, ma qey ena programê xwu, îlahîya xwu verên gueştarî biker, şima ma çita vanê. Înşallah ma new vûn hocam, vaj bismillah. Vaj bismillah. Evet. Yanî gera ma ana iz vaj bismillah. Evet hocam. Hadi. Vaj bismillah ena ders bez gure xwu, yo weşî û hîratî berzên zerrê xwu. Vaj bismillah ena ders bez gure xwu, yo weşî yo hîratî berz zerrê xwu. Çi gure ken tedi barê Homê ver, ti vînên ti dir nîmonen tek yo derd. Çi gure ken tedi barê Homê ver, ti vînên ti dir nîmonen tek yo derd. hê tu ranîn hepso ver, tengo tal tu ra dûr, şîn hetonî mer. Serîyo kuediv hê tu ranîn heşo ver, ena dinya tayo bavîr holî bik, gerê riziq mekir, honê şikir bik. Ena dinya tayo bavîr holî bik, gerê riziq mekir, honê şikir bik. Holî dima şu holî, holî hola, ek ti bizon dinya cara ya hela. Holî dima şu bezon holî hola, ek ti bizon dinya cara ya hela. Qeyo heliz ömür xu heder mekir, cadê Homê ra şu tim holî bikir. Qeyo heliz ömür xu heder mekir, cadê Homê ra şu tim holî bikir. Qeyo heliz ömür xu heder mekir, cadê Homê ra şu tim holî bikir. Maşallah, barekallah, ma şima rê zaf teşekkür kên. Allah razı olsun hocam. Ma pê zaf keyfweş bî. O Allah fek şima, veng şima, zerrê şima, kî şima tima awak zelalik. Amîn, Allah şima razı olsun hocam. O şima bipa mehfezî bikir. Amîn hocam. Seyda ma dewam biker. Ma wazen, yanî, zewac ra ma qise kên, la bele eke ma wazen heya çit o. Yanî, hanî yo hedîsê Peyxamber aleyhissalatu vesselam esto, von, "El heyau minel îman." Heya îman ra, heya çita wa, xo pawitiş, îffet, ma în kelîmeyan ra gere çi fam biker seyda? În malzeme o en gird. Evet. Yanî mon însanî ko ha cinî, ha comêrd, ko muhafizî bibî. Yanî în hurdeme wexta ko bibîse, gurê her kes ben rehet. Yanî enka xo rê dinya îno fam nîkena. Wexta ko yo cemîyetêko ko heya tede bî, heya quwetlî bî. Wexta îffet tede bi, îffet quwetlî bi. O cemîyet, yanî enî zaf îhtîyacî polîs bîle nîmonena. Evet. Îhtîyacî esker bîle nîmonena. Jop nîmonena, kuayîş nîmonena, belkî heps bên vêr. Evet. Yanî bên rehet o zaman. Ay ra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yanî, heya dereca gird a vaca. Hetta aleyhissalatu vesselam yo hedîs xutbat vat, "El heyau vel îmanu qurîna ma'a." Vat heya û îmon heval yobînon ê. Yobînon ca nîverdên. Vat îza rufi'a ehaduhuma, vat yo de yin wexta ku rê erdî ra wirz we şîr, yanî rê erdî ra heya nîmon se, vat rufi'al axiru ma'aha. O bînî storîye ra şi. Eazanallah. Tabî o roj Allah ma nîmoj. Evet, heyasizî bîya zaf i, lakin heya zî esta. Zaten temaşekerdê ma inê dîqet bigîr. Pîyamendê dinya, qîyometug nîvirazîyena, ez eşkena bi cîrî Quran sond biwin, hetonî îmon û heya biv, qîyomet nîbena. Yo yo bela Homa Teala şawen însanîr ke ders bigîr, îbret bigîr. Lakin însan tabî derson zaf nîgen. Qewm Yunus aleyhisselam en xonu ders gureta. Ey ra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem von, wexta ku tu heya nîkerd, îza lem testehî fesna ma şî'te. Tu ku heya nîkerd, hîn sinir tu rê çinî. Ti bên bîye sinir. Yanî tu rê yo bend, yo engel tu rê çinî. Eazanallah, mêriko heya nîkir, her guro xirab ken. Tabî mêriko heya nîkir, ena heyasizîya ku mon mîlet id virazîyena, sıkıntîk virazîyên, belêk virazîyên, fesadî û fitnik virazîyên, pîyer heyasizî ra virazên. Evet. Ay ra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem in hudeme hedîs ye, adeta însanî rê bes ko însan eno gird bizon. Çunkî en söz co gird ra ome. En söz Muhammed aleyhissalatu vesselam ra têna zî nîyome. Enî Allahu Teala ra resê Pêxember aleyhissalatu vesselam, Pêxemberî ra zî resê ummetê yi, resê însanî beşer. Yanî însan bizono ku heqîqeten heya engel gird. Zaf merdim esto ku yanî nîyet yi xirabî est ama heya tede esta, a heya polîsa, eskera yi pawena o însan o xirabî nîşin. Yanî muhafizi ben. Yanî şermi ne ser? Şerme yanî heya demek bişermayo. Ar bikir, millet ra bişermayo. Yanî von Pêxember aleyhissalatu vesselam ena vat, wextek ti yo gure kên ti onê ku însan pê rehet însan qal ken ay bikir. Evet. Çunkî o guro hol, guro maqul. Yok ti onê însan ca eciz ben, însan ca nefret ken, ay ra diğer o zî heyasizîya îşte nîşermayên. Yanî tede ar çinîk. Ey ra tabî heya ena wa ama efet zî Îslamîyet id Homa Teala cir çerçeve nawa ro. Mesela ayet tîya de ma zikir kerd vat, yanî vat kincan xo hol xo ra dên. Wa tepiştiş şima Îslamî b. Wa şima zerrê urtî dî b. Heta vat şima wata ko xumar xo bigên. Şima reyra şîn, anî lingon xo teq û req xo erdir medên. O ku qelb yi nîweş zaf ê, wa enê hol bizonî ku yo heyasizî ra zaf nîweş zaten gerên heyasizon, edepsizon, gerên ayno yanî enê wa hol bizonî ku însanok heya ken, însanok efet xo pawen, ay însan dima însanî hol est. Ay yi ra ders werna gên, ay benî muallim. Yanî zaten ummetê Muhammed aleyhissalatu vesselam otir yo ummeta ku enî tey exlaqî zaf gird est. Qe mala nîyo weaz nêdon, lakin ay wexta ku hereket yi di bî, ya wexta ku heyat yi di ay bî, a bena mala, a însanî rê fayde virazena, toplum ayna fayde vîran. Zaf merdimî ku êl heya kerda şermayê, yo do zê Hezretî Usman radîyallahu teala anhu, hanî vûnî melaîketon ca heya kerd. Yanî melaîket Usman dima bî. Lakin mêrik heyasiz pîyer enî ku wazenî ku fuhuşat û rezalet mûnî ummet di bib, ay tim yi dima şîn, ey ra heya û efet gereklî. Mesela yo ayet vûn, Homa Teala wextek ayet nazil ken vûn, yewme yukşefu an saqin ve yud'aune ile sucud fela yesteti'une. Homa Teala vûn o roja ku çipîk merdim bên zut yanî. Von Hezretî Ayşe tu dî ya mekteb Resulullah di bîya pîl. Yê uca ra ders û telîm xo guret, uca ra barê xo guret kerd pir. Von wexta vat çipik bên rut o roja ku înson meydon Eresatî de ha. Înson yen dawet kerdiş ku von secde berê, nişkên secde bêr. Şu ey gena dinya secde nîberd, a dinya de Allah von secde berê şima, çiwa secde ber şima bena cennet. Îmkon yun secde berdiş çinîk. Von Hezretî Ayşe radîyallahu teala anh vat, ya Resulallah, o roj çipik ma bên zut yanî. Von vat, ya Ayşe, o roj herkes zut yen meydon Eresat. Von Hezretî Ayşe o qeda efetlî bîya, o qeda heya kerd, von perrawa xo ra şewa. Perra xo ra şe, bîlaxire bîyawa hîşar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vat, ya Ayşe, vat o roj rojêka ehnewîna, vat eşke meşxul hal xo, vat ti derzîn çimon mêrik kuy, mêrik çim xo nîben nîyon. Ço ta nîyon bon çay ra. Allahu Teala o roj rut însonon uca, bîlaxire emel însonon. Anî von kullu nefsin bima kesebet rehînetun. Her înson bi emel xo dest Allah non ser, rehîn non ser, von emel yi biyarê, emel salih bise verra dên. Emel talih bise elbette şima pêşên de. Ey ra dîqet bigîrî ku Hezretî Ayşe, anî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rê rêz vat, vat, dînî xo hîrina di enê ra bigîn. Yanî çunkî zaf genc bîya, kenê Ebu Bekir Siddîqî bîya, zaf xarî xo ra adet zekî bîya, o fekî yê doğrî bû. Yo kelîma wa ku xîlafî sözî pêxemberî, yanî nîsbet Resulullah nîdo, yanî wa Hezretî Ayşe ra bişermay. Ay ra mesela ez enê vaj, ez rê rê duşmîş bena, ya Rabbî, ena mîlet ku çira xo benzetmiş pêxember aleyhissalatu vesselam, cinîyonî pêxemberî, keynonî pêxemberî, cinîyonî hevalonî pêxemberî, keynonî hevalonî pêxemberî, çira reyê ayno nuqson vînena xo benzetmiş, xo ra xo nîkena zê ayno, şina xo kena zê Parîs, zê Îngilîz, zê Frans. Ey ra rê rê vona ku mesela, Yanî Resulullah û pîya etbaun yê ra cinîyon yin biyar yo cad vindarin. Şima biyar yo cad vindarin. Cinîyon Îngilîz, Fransız biyar yo cad vindarin. Xwu rê şima qiyas bikin, şima benzemiş kom bên. Evet. Ey Rab, şima rojê qiymet benzemiş kom bî, şima îz şin heşir. Yanî ma eşken ay vaj, yanî heya ana wa ki yo îso wext zi Allah yi ra sinî waşt hereket bikir, o gore wez runiş, xwu heram ra, guno ra, çi xirabon ra bipaw. Heya ayo wa. Heya ana wa. Evet. Yanî tabî Zazakî ma von şerme. Bişermayî. Yanî heta mesela yo îlahî esta, uca von şerme heya dawera, dawera. Dawera, dawera la. Dawera, dawera, dawera. O xirabî met ma ra. Yanî ana, ma ana ez înşallah qisey ken sedem, ma rina qey yo îlahî yo benatî bid, ma dima dewam ken. Çünkü yanî meseleyêka muhîm a, şima va heya û îman pê. Yanî yo dewera, o biniz diyon wera. Allah, Allah o roj ma nîmoj. Amîn. Bira Hikmet, ma gueşdarî şima biker, ekîbê şima biker. Şima mar çita von ana dor? Înşallah hocam, ma new von efa. Efa. Ma dûrî nîfîn efa. Evet. Înşallah. Ya Rabbî ma bîyasî, la rehmê tu mar zaf a, gunê mar çîn xelasî, ma umut kên hêt efa. Ti rehîm ma heq nîkên, ti rehîm ma hêzekên, ti qehir ma nîtersên, ti ma dir nîfîn efa. Ti rehîm ma heq nîkên, ti rehîm ma hêzekên, ti qehir ma nîtersên, ti ma dir nîfîn efa. Ma gunehkar ti xefûr, ma zaf zerteng ti sabûr, ma îsyankar ti şekur, ti kêm nîkir ma efa. Co çîniv ti ewelîv, pîyor qedîyên ti axirîv, wahar qulon xo welîv, ti ma dûr nîfîn efa. Co çîniv ti ewelîv, pîyor qedîyên ti axirîv, wahar qulon xo welîv, ti ma dûr nîfîn efa. Ti tewaf poşmon tîmar, ti xanî feqîr tîmar, ti helîm xidarî mar, ti ma dûr nîfîn. Maşallah, barekallah. Şima vercu va, ma vaj bismillah, ma pê bismillah dest pê ke, dimaz ya Rabbî ma efê xwu ra dûr mefîn. Înşallah. Zaten heyat ek pê bismillah dest pê bikir, dewam bikir, ma bawerî an ki hêvî ma esta ki ma efê ra z dûr nimonen. Ma şima r zaf teşekur ken. Seydam, ma dewam biker înşallah. Belê. Ma zewaj ra qisê ke, usulê zewaj sinî beno, zewaj ra meqsed çita wo, çi hasil beno, ma heya û şermi, edeb ra ma çi fom kên, ma ay ser qisê ke. E qayîl o, ana dor şima mar benateyê şermi û zewaj, heya û zewaj sinî yo munasebet esto. Yanî ay ra mar bile behs bikerê. Belê. Mabên heya û zewacî de munasebet. Tabî, en zaf îta in gore, yanî resen cinî. Yanî cinî wexta ku salihe bo, wexta ku ehlî heya bo, û Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemî zaten aya tercîh kerda. Heta Pêxember aleyhissalatu vesselam vat, "Yuxtabul mer'etu li erba'in." Vat cinî qey çar meselona yena waştiş. Îmma li maliha. Ya cinî waharî mal ya, hanî tê pêra kuên aye dima. Heta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vat, o qey malî şin wazen, vat, mijdonê feqîrî bidê ay. Mijdonê feqîrî. Feqîrî bidê ay. Yanî guro gird, yanî cinî gereka yo tesîr di nêmon. Heta Allah Celle Celaluhu von, comêrd cinîyon ser înfaq kên. Allah dereca gird zî da cinîyon. Hanî vat şima rişên, şima xonîmî bên, şima rehetî bên. Vat comêrd wa şima rê înfaq bikir, şima wêkir, şima miqat kiro. Mesela vat, ya qey malî ye, ya qey rindîye yê, vat ay mijdonê poşmonî bidê ci. Hanî cinîya ku mesela suslî puslî ard, aya ci rê derd û kul virazena. Vat ya cinî, vat şima bî di di, ay hîrin vajîya şima cinî qey neseba on. Ena kenê a ona bergir. Mesela welat ma zaf merdî mehqul bî, pêra kot ê dim, guron dima, vêwîg ard, zurrîyetîg ê vêwona kot, ê zurrîyetona çê zurrîyet salih nîvêjo. Çunkî binê kibir tede est. Yanî hina tenezul nîkên şîr yo kênawa dîndara saxlema salih biyarî. Vat ya zî şin qey xatir neseba onî. Vat ay mijdonê zillet bidê ci. Ay bên zelîl penî. Bên, yanî guya kay xo kên gird. Ey ra Allah Celle Celaluhu von se von, "Înne ekremekum indallahi etqakum." Nîvon nî waharî mal, nî waharî îlim, heta waharî îlmî bîle nîvon pîl şimo, muhterem şimo Allah het, von ayok muttaqî. Vat ya zî cinî qey dîn yon. Vat fehfiz er-rabia, ay çarin depîş. Eger tu qey dîn ard, ay ra dest tu çi rê zarar nîvînên. Yanî ti ay nîyarî, ay bîno biyar terîbet yedake. Ti bên feqîr, ya ti bên poşmon bên, ya ti bên zelîl, ya ti bên feqîr, ti zarar kên. Lakîn enê çarinak tu ardo ku êya dîndar bî, ti uca ra yo zarar nîvînên, mutlaka ti nîvînên. Ay ra munasebet mabên cinî û comêrdî de en zaf gereka efet bibo. Yanî cinî gereka êl heya bo. Heta vun zaf omê şikayet cinîyon xo Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemî de kerd. Et vat heya nîkên, heta Pêxember aleyhissalatu vesselam vat ca verdên. Ca verdê. Resulullah von, Allah talaq ra zaf xo ken, lakîn Allah helal verdo, vernê rêyê yi nêqefilno. Yanî çunkî rê rê çî ben, ti kuen yo boğaz û teng, ti nîşkên ca bixelis, o munasebet ra Allahu Teala talaq serbest verdo, lakîn Allah vat wêş mi nîşin. Talaq cinî verd. Ama yanî aya cinîya ku nîşermaya, jî mesela însonî qal kerdî, Allahu Teala hevalî ra vat, ay ra vazgeç ib. Heta o munasebet ra Allah Celle Celaluhu Quran id von, "Ellezîne yermûnel muhsenatî min nîsaîkum." Ay ku cinî ku şima ra efetlî, êl heyay, şermê, şar îftîron erzen yin, aynuna çar heb şahadon biwazê. Wexta ku şahadî nîarse yo cezeyîn est. şerîet, dînê Allahu Teala yo cezawa giron don piro. Yanî çunkî heqîqeten, yanî dîn însanî pawen, namus pawen. Eka ma xwu nîşkên bipaw. Yo comêr çendêk namuslî ben wa bib, yo cinî çendêk namuslî bena wa bib. Wexta ku yin dînê Allahu Teala îcra nîkerd, nî wi xwu eşken bipaw, nî eşken yê bipaw, nî ya eşkena xwu bipaw, nî eşkena yê bipaw. Lakîn en nîzamî Allahu Teala ku beşerî no rue, o nîzam her mesela de, her dare de, her gili de însanî muhafizi ken. Eyra munasebet mabên cinî û comîrdî de aw yanî. Gereka heya mabên yin bib, efet bib. Eg mîr heta Pêxember aleyhissalatu vesselam heq comêrd cinî ser yo aw gereka a cinî hem mal yi de xayîn nîb, hem xwu yi de xîyanet nîkir. Gereka xwu bipaw. O comêrdî yê ku nîwazen ya yo yi de xeber bid, nîwazen yo yi de wirz ruş, a cinî gereka o efet xwu muhafizi bikir, o xîyanet nîkir. Gereka emînî b, gereka yo bînon rehetî b, çunkî heyat însan pê zerrê aîlî ben. Ay ra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem von ez xwu ra pê, xwu ra pê aleyhissalatu vesselam von tehlîke zaf ê. Temaşekerdê ma enyo bizon, tehlîke ku însanî bên taron, ê tehlîke zaf ê, lakîn vat ez yo tehlîko ku fitnib zê ku comêrdonî rê derheq cinîyon ez yo ten, yanî comêrdon ser fitnê cinîyon zaf zaf o. De ti xwu rê duşmîş vênê ka ma hay çi hal dê. Ma kot çi gidîşat, gên çendêk xeripyo, yanî yaşlî çendêk xeripyê. Temîn bib en munasebet ra roj esta panc, şeş heb telefonî ma rê yên, biz boşanıyoruz. Biz boşanıyoruz, biz boşanıyoruz. Yanî çito îşte nîzam xwu ca verdo, întîzam ca verdo, yanî en heyat xwu nêberd, efet xwu muhafize nêkerd, yanî xwu pê şerîet, pê dîn Allah nêomirno. Çunkî dîn muslih, yanî însan îslah ken. Allah Celle Celaluhu von, yanî dîn însan ken goni. Însan merdo bêxeber, yanî însan mesela merdi, mêrik merdi hîşarî nî namus xwu ben, nî hîşarî mal xwu ben, hîşarî çê xwu nîben. Çi wext ben goni? Çi wexta ku yi dîn ard ke zerrê xwu, ay ra nomê Cebrîl Emîn, nomê yi ruh a. Nomê Quran ruh. Quran ruh don însan, can don însan, Cebrîl Emîn heyat on rî erd Allahu Teala. Allahu Teala o munasebet ra, yanî yo gereka pê dîn xwu muhafize bikir, o zaman efet tu zî yen tu dest. Heya zî yena tu dest. Namus muhafize ben, nesil muhafize bena. Aîle têdir bên çî. Zaten nika benê vêrcon tu nome de, enî çend hem menfîet, çî, zewaj êsma bîn. Von yo zî awo ku aîle mesela bi soritî, bi zomatî ben yo. Ayrek von toplum muhafize ben. Von cemîyet muhafize ben. Von ummetê Muhammed pê zîdîyena. Yanî gereka zewaj id ti endêk hesas tê bigêrî ku vernê yi ra heton penê yi ti zê dîn Allahu Tealê tê bigêr, eger ti bibî ehluk ti ummetê pêxemberî rê û eger ti bibî menfîet ena ummetî rê. Sedem şima anay va, e qayîl ma uca zî bine, yanî wa temaşekarê ma hol fam bikere. Yanî îffet, heya, şerme, tena cinî ne cumêrd rê zî lazim. Yanî eg xelet nîyo ya ayet de Allahu Teala von ê cumêrd pak, zê tede îffet esta cinî pakonêr benê. Evet. Ê cumêrd xirab zê tede xirabî esta, ancak cinî xirabonêr benê. Endo eynî bon. Rina yo hedîs Peyxamber aleyhissalatu vesselam von çi weş o merdimo ki salih o, abid o, o wazeno cehd keno ki wa cinê yi salih ev. Rina von çi weş a cinî a ki salih a, abid a, cehd keno ki wa cumêrd ay salih ev. Yanî xirabî tena yo het ra nivirazyena yanî. Yanî ha cinî bena, ha cumêrd bena, gera wird het xwu bipawe, xwu mehfeze bikerê, dîqat bikerê. Yanî tena mesela rê rê ma anay vinen, ti wanîyan tena eg ma xeta eşt yo het ser, suc eşt yo het ser. Danê Allah von mi terazî no ro. Terazî yo per tena het tena nîben. Hurdemê hetî zî gereka dekerdê. Ondan sonra ayra Allahu Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem von temelê de ewilî gereka yo bîno bişinas, bi dîn Allah yo bîno bişinas, bi dîn Allah têdir bizewij. Yanî ma pê hemd ma xutbê yin wonên, ca pê guron xeyrî meşruon vêwon xud nîkirî. pîyaumyayîşî nêkir, yanî zeher mon nêkir. Yanî kufir dîn îslah ken, ama tevêr dîn pêr yi kanser, pêr yi xeripnen, pêr yi yanî texrîb ken. Awk texrîb ken wa ay nîyarî mon nêkir, yanî cinî û comêrd wexta têdir salih bi heyat yin têna nîyo, yo nesla gird yena dim yena. Evet. Ewlad salih yin, emîn bi wa temaşekerdê ma zî enê bizon. Belkî însanêk munasebet mabên yin û dînî zaf çinîk, belkî în qalona eciz bên, lakîn wa yi hol bizonî ku zurrîyetu salih bîr yi zî rehetî vînî. Yanî zurrîyetu salih muzir nîyo. Xirabî zarar nîyon, holî zarar nîyon, hol têgêren yanî. Evet. Yanî ma ana heyatê xwu de zaf vînen, to nîya mîyerik ina mîyan guran xirabon do, yanî çi xirabî esta çina yi dest ra yen, ama to nîya wext zon mi zewaj, wela xwu qayîl o yo cine bizewij wa. Çunkî zon saadet uca de. Yanî cinî de a esta, mesela to nîya rê rê tike cinî ê zina nuşuz, zina hed ra vejê, zaf xirabî tede esta, ama wext zon mi zewaj vana, qayîl işte mîyerde mi. Comêrd salim. Wext bi kî. Çunkî uca emîntî ha uca de, ha. Yanî ana zon. Seda etya ana yo mesele ez qayîl pers bikir. Eka, yanî ma zon ki Allahu Teala her çi xwu qeder viraşt yanî. Gore yo miqyas viraşt. Allahu Teala tîj viraşta, aş viraşta, astere viraşt, azmon viraşt, şew viraşta, ruej viraşt, dîk viraşt, kerg viraşta. O Allahu Teala ga viraşta, manga viraşta. Yanî her çi zewc viraşt. Yanî her çi cir yo cita viraşta. Yanî ayet id von, o mi şima zewc viraşt, o çîko şima nêzonîz, ma pîr yi zonc viraşt. Yanî çift viraşt. Ana, nebatat de, belê. Ana ra qayîl pers bik. Mesela Allahu Teala ma zewec ra qise ken, Allahu Teala zewec vat benatê cinî û cumêrd id ben. Belê. Erê, la belê ma onên, yanî hem wexta Hezretî Lut id qewmê yi di hena yo gure xirab biv. Yanî yo gurana îso fekî nîm pê vaj gueşê nîm bişnaw. Hena yo gure xirab ama to onên ör mîyon şarê ma tike an wazên ki hena yo gure berzê ma mîyon, hena yo gure çi bikerî ki ma yin ra fek verat, ma yin ra çik mevaj. Yanî von ki, yanî eg yo îso biwaz, yanî uzur iz wazena, haşa huzur ra. Von işte cumêrd eşkên cumêrd dir, cinî eşkena cumêrd cinî dir. Yanî en sinî yo çi seda ma sinî eşkên bena bivêj. Temel in gurîd. Muhterem hoca. Estağfurullah. Temel in gurîd ku nesil muhafızı bib. Evet. Comêrd çir cê comêrd, Allahu Teala yanî binê vercon stoba, Allah teka biyarî ti nufus id viraz, cinî û comêrd zê cê. Hemen hemen aşağı yukarı yo di heb cinî belkî ziyade. Ti biyarî, yanî Allahu Teala pêr comêrd xelq nîkerd, pêr cinî têna xelq nîkerd. O munasebet ra Allahu Teala îhtîyacê comêrd bi cinî bena, cinî bi comêrd bena, nesil yin ra sadir bena. Di komê Lutî de wexta ku yin o muamele û xirab kerd comêrd comêrdî de. Eka mesela en gore kom ca ra vejîyen, însanêk dîn ra bên dûrî, însanîyet ra bên dûrî. Mesela Îngilîz id mîletvekîlî yin comêrd, mîletvekîlî comêrdî de muameleyê xwu viraşt, yo comêrd, yo cinî. Guyak, guyak, yanî yo vêw, yo zoma. Ma diz virazo. Ma diz xwura omê îta zaten, ma zî bî heyron Ewropa, ma va qey kemalîyet ho yin do, ma o Muhammed Mustafa ku kaînat bi qey yi xelq bîyo, ma o Muhammed xwu vîra kerd. Ey ra Homa Teala von, "Ete'tûnel fahişete ma sebeqekum biha min ehadin", von şima, yanî ey no Lut aleyhîsselam yena von. Qom xwu ra von. Von şima o fahîşe guro pîs, şima kînî ku şima ra ver çoy nîkerd. Ê demek ki yen zonayîşî ku pêxemberê Allahê Rabbî xwu ra xeber gureta Lut aleyhîsselam, eger heton qom yi yo muamele nîkerd. Yanî muamele ku çunkî zaf pîs, zaf berbat. Yanî heqîqeten, yanî însan don nefretkerdiş, lakîn însan wextek reyî ra vejîya, nomeyê însan ben dal. Nomeyê ay amelî, muameleyî von dalalet. Dalalet awo ku xwu kerd vîn. Kerd vîn. Xwu kerd vîn. Ay ra Allahu Teala von şima wextek zikir mi xwu vîra bikir, fe ensakum. Von Allah Enfusekum, şima şima vîra ken. Evet. Yanî xwu vîra ken, nêzanê yi hay se ken yanî ha. Evet. Lakin mêriko go besîret dîn pa bibe, ger en şerîet kerd, guzlîg onya ci ra, o zono ke aya çendêka yeka, nêzona çendêk suc a. Aya ancax ehlî îman zon çendêk zor a. Ama zarar yê, heqîqeten zararo azîm mesela. Evet. Aya, fuhuşat, rezalet, înî pêr yê têdir bên wesîle ku aîle şîyên we. Evet. Yanî aîle şîyên we. Eceba o milletvekilî Îngilîzî û eka yo wi bîyo zoma, vêw bîya yo comêrd bîn. Eceba aîle yîn eka çi qede onîyen yin ra eceba? Evet. Eceba înî aîlî we nîşo, ino texrîbat nîviraşt veya top aîlî, yanî bomba bin aîlî nîeşta, nîteqnawa aîlî, nîqedna eceba? Nîyet, nîyet awa xo seda. Nîyeta ê ra, enê ez rênê tekrar bikir temaşekerdon mar, Hezretî Lut eleyhîsselam qewm xwu bi Allay ra mesaj gen, bi Allay ra xeber don, von şima o fahîşe ku alemî dinya di çoy nîkerd, şima wurzên ê alem kin. Şima comêrd cinî erzên, şima comêrdon pêşên de, eazanallah. Yanî artık en însanî reyî ra vejên, ay tamamen reyî ra vejên. Evet. De new Allahu Teala otir yo ceza dawa yin, o da hal o hala zî cê yin xirabin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wexta ku uca ra şî vîyarît ra şîn herb, Pêxember aleyhissalatu vesselam va, en deriz şima ço nîvinên, en deriz şima ço ok nîwên. Va îta di en qewm ena pîs xebîsî kerda, va şima îta di nîvinên, îtê cê xezêb Allay yo. O roj Allah ca hêrs bîyo, mabên Lut aleyhisselam, mabên Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem id belkî 4, 5, 6 hezarî mesafe ser bîya, ama hal o hala zî Allahu Teala uca xezeb ser ard, Resulullah uca nîfto vindir. Evet. Endek ser te dîqet ken yanî. Evet. O tena bes mar îrşad, eger Allah enê ra çendêk xo ken. Înşallah Seydam, Allah razî b, Allah ma her gure xirab ra, fahîş ra, o ki guerê fitrat ma nîyo, Allahu Teala tera dûr depiş. Amîn, amîn. Ma rona yo benatî bid qey îlahî, ma înşallah dewam ken Seydam. Bira Hikmet, ma gueştarî şima biker. Înşallah hocam, ma ne vun ax dayê. Ax dayê, ax dayê. Şima re re keyf ma an, şima re re zerrê ma veşnen. Ma tîya ra rona dadê mi zî rehmet kerda, em ki zê dadên rehmet kerda, Allahu Teala rehmê xwu heme dadîyon ir bişraw, ê ki dadê yin mende wa Allah yin bipaw. Yanî ma wazen ki ma qayîl ma mevaj ax dayê, gere ma heqê dadê bizon. Zaten înşallah Allah werî biyar, werîz omê, Allah werî biyar ma yona programê xwu d, înşallah ma sede xwu d heqê dadî û babî ser qise ken. O wext ma hîn belka ma mevaj ax dayê. Înşallah. Înşallah. Ho bin lingê ti di cennet ax dayê. Îna vat faxrî kaînat ax dayê. Zê Yaqûbî ho ti di şewqet ax dayê. Heq xwu helal bikir dayê. Zê Yaqûbî ho ti di şewqet ax dayê. Heq xwu helal bikir dayê. Ax dayê, ax dayê, ax dayê, ax dayê. Ax dayê, ax dayê, ax dayê, ax dayê. Leyla, ax dayê, ti rindîyê wisarona, ax dayê, ti hesretî gurbetona, ax dayê, heq xwu helal bikir dayê. Ti hesretê gurbetona, ax dayê, heq xwu helal bikir dayê. Ax dayê, ax dayê, ax dayê, ax dayê. Ax dayê, ax dayê, ax dayê, ax dayê. Ma zaf teşekkür kên. Şima zerr ma ke şa, Allah şima şa kir. Allah şima ra razî hocam. Allah şima mehfezî bikir. Dayê kirinê kerd ma vîr. Aynen hina Sedam. Sedam, hîn hêdî hêdî programa qedîyon înşallah. Ma qayîl, yanî in benate de, yanî şima mar çi ra bine qise bikerê. Ma vaj ki yo cinî û yo cumêrd zewjîye, yanî yo bînon de bî zewc, yanî cinî cumêrd, yanî komci çi tede bivgere, yanî zewacê cinî çi lazim, cumêrd çi lazim, qe şerme, qe îffet, qe salahî, qe yo zewacêko timatim rind, bî qoxi, bî değer vîyerin Sedam. Belê. Enî tabî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yanî îbareyî vat, حق الزوج على الزوجة، حق الزوجة على الزوج. Erê. Yanî nî camêrd têna wiharê heqê o, Erê. nî cinî têna wiharê heq a. Rabbî îzzet belkî heq daha zaf nê camêrd ser zê cinî. Erê. Heta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hema hema tim tim vatên, "استوصوا النساء بالخير." Vatên cinîyon rî, comêrdon xo rî cinîyon tewsîyê xeyr bikin. Wa comêrd cinî rî merhemetlî bo. Waharî şefqetî bo. Çunkî kîye îdare, tu dî ma vûn îdarecî, tirkî di vûn îdare, îdare kên. Îdare kîye ho comêrd dest do. Enî waharî îdarîyê hukmaton di bîle her kes eynûna taleb şefqet, merhemet ken qey raîye. Henya la. Ey ra gereka comêrd heq xo bizon, yanî comêrd gereka kîye merhemetlî bo, unsîyetdar bo. Heta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bon zur herom ama hîrî con bon zur helal. Yo ci ra eno comêrd wexta kî bawîyê xonimê xo ra hes nê, cinîyê xo ra hes nîken, ci ra vaj vaj ez bayk to ra zaf hes kena, birê to ra hes kena, pê ku unsîyet mabên yin id viraz. Yanî comêrd zon çita ku mabên yin id virazenî, comêrd gereka erbab ib, gereka zonayî ib, muallim ib yanî. Eger comêrd uca d nezon tê bigêrse, yanî ay ra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bon, cinîyon tim tim yo bînon tewsîyê xeyr bikin, wa comêrd cinî rî şefqet û lutf bikiro. Comêrd gereka o hal dib, o sifet dib, in sifeton zî wazenî ku înson muracaat bikir. Bon kitabon ra ecêba heq cinî comêrd ser çendêk o, comêrd gereka, yanî cinîyê xo muhafize bikiro, cinîyê xo her çî ra men'a nêkiro, yêz ber xo di ber tiveri, yanî yêz ber biçarno, wi gêren, ya ez bigêro, ya ez dinya vîno. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem erebon vêwi kerdên, Hezretî Ayşe guretê berdê pê paştê xo di vindarnên, vatê goşdarî bikir, rê rê ca vatê ti bîya mird yon nîye, eger yê bivatê hîn bes, Resulullah guretên omên. Heton nîvatê bes, aleyhissalatu vesselam nîardên. Pîya pîya musabaqa kerdê. Yanî pîya têdir her guro xeyr kerdên. Tê yarîya sunnet kerdê, yarîya helal a, durust a, a yarî kerdên. Tabî cinî zî gereka comêrd xo, mi nîva binê vêr cons. Gereka yanî namus comêrd xo bipaw, malî yi bipaw. Heta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem von, mêrik comêrd çin xebitîyon mal qezenc ken, cinîyê yi wa, way ma zî goşdarîyê yi tê bikerî, wa kêf yin biyero, yanî ena yo heqîqeta şerîet id, von cinî wa comêrd wata ku mal on zerre, a cinî ay malî ra nefeqe dona, o comêrdî zî ortax, ya zî ortax a. Wata ku comêrd kê xwu d nefeqe don şin, peron tevera xebitîyon, peron xwu ra sedeqe dono, a cinîyê ya ha zerrê kê de ay ez tira ortax a. Îşte în pêr bên wesîle ku heskerdiş û muhebbet mabên yin id viraz. Çunkî kê wata ku huzur dib, her kes ho huzur do. Yanî kê huzur dib, saadet dinya û axîret pîya virazîyen. Ay ra ka rê rê ma mesela wata ku nîkah birnên, yo duayê mi esta, ti vona, Allahümme ec'alhuma zewceyni bi saadetil İslami fid dareyn. Ma vun, ya Rabbî, ti ino dinya û axîret id pîya cinî û comêrdêk bi saadet Îslamî. Yanî wa bi Îslam saîdî bi, ya zî bi wizî, wa dinya di zî pîya bi, axîret di zî pîya bi, hewrîg yên çendêk xizmet comêrd bikir, endêk xizmet cinî kên. Nî a cinî ay hewrîyona qisqanmiş bena, nî zî o comêrd, yanî yo sıkıntı oncen. Çunkî pîya ortaxî bi, yanî dinya û axîret di bên ortax yo bînon di. Ey ra vatê mi cinî û comêrdî ra awo ku lo barî yo bînon nîyomar. Lo barî qerifîyen. Rojek comêrd, rojek hêrs înson, her hal û kar di yo înson rojek hêrs ben. Ha cinî ha comêrd. Comêrd hêrs bi wa cinî vindir ya vaj vaj. Hêrs inika omo hêrs xwu wen. Wa wiz ca pê uzur biwaz. Cinî wata ku hêrs bî, wa new comêrd vindir vaj, ena laza hêrs bîya wa yo zi ena binênê zeîfa zê mi, ez gereka tehemul yê zaf bikirî. O gereka sabir bikir, ca pê bîlaxire ya bîyer vaj qusur mewn, wela o çawa mi va tu qarşî mi nîda, ez bîya deyndar. Yanî yo bînon deyndar kirî, enta yanî ha, pê en exlaqi, ey ra en munasibet şert yanî cinî û comêrdî rî. Heta mesela ez ena qalê xwu mond bikir von, Resulullah, yanî wexta ku bisilmaney bi se, yo bînona bên rehet yanî. Pêxember aleyhîsselatu wesselam rojêk ko vinderto, onîyo, yo merdim vîyarit ra, Sehl sahabîyona yo uja cê yî di bîyo. Vat, ti în merdim çi qede vînên? Vat, ya Resulallah, en merdim, vat, layîq o ku şêr kê kom cinî biwaz don ci. Şêr komî rica bik, ricayê qewul kên. Vat û, komîr mîyan çi bikir? Komîr çi bikir? Vat, ay ci ra, vat, qebul kenî. Vat, yo do bîn vîyerto ra bîlaxire. Vat, ti în senî vînên? Yo bisilmanê, bisilmanana yo dîndar vîyerto ra. Vat, ya Resulallah, in şêr biwaz ci nîdon. Vat, in şefaet bikir, şefaet yê qebul nîkên. Vat, in çîk biwaz ci nêdonî. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vat, in dîndar esla. Çun xislet gird aydê. Zaten wa bigêr ayd in wirêk ma ka vay wa bigêr comêrd xwu de ayno vîn wa tede bizewij ya wiz yê de ayno vîn tede bizewij. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vat, in peyîn esla. Enik bisilmano dîndar hindê pirriya erdê ay bînî ra xeyrî yo. Evet. Sedem ma zaf teşekkür ken. Eyvallah. Şima ma rê yo sohbetêko weş ke, şima rind ke, ma tera zaf îstîfade ke. O, qayîl o, ma tîya hêt şima ra söz şima tamam bik. Eg yo qala peyîn esta ma bîyer. O çîna ma yo îlahî don wendiş, ma rina programê xwu qeydnin înşallah. Yanî söz peyîn ez enê bona. Yanî ke zewaj, cinî û comêrd, aîle, soa zurrîyet ca bîyor, ê zurrîyetî ku rehetî bî, wa zaf hesasî bi qey dîn Allahu Tealê, wa xwu yene dîn Allah îcra bikir. Yanî Resulullah cinîyê xwu çi qede vîyarit, Umer çi qede vîyarno, Ebu Bekir çi qede vîyarno, Elî çi qede vîyarno, wa eno tim tim bîyarê xwu ra ver. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vat sahabî mi astarê, ti çi düşüncey yoy, hereket yoy, têgêrayîş yoy, ti yin ra tercîh bikir seba tayî hîdayetî de, wa pê qafê xwu nîye zaf eynan çi bikir, wa sabirlîtîye bigêr, wa tek rojêka sixintî yêd virazîya, wa wi sabir bik, yêd virazîya ya sabir bikir, sixintî ku mabên hurdemin virazîya, wa rinêz bi îslamî, wa yî venda merdîm xwu û merdîm yê bid, wa bîr Allahu Teala von, in yurîda islahen, wa ta ku ay hurdemi islahiyet biwaz ay hekêm, yuveffiqillahu beynehuma. Allah tewfîq yin don, yi uca dewam kên. Înşallah. Wa sirr ku mabên cinî û comêrd virazîyo, wa ay sirr xwu we nîşon. Wa têdir tim tim cinî û comêrdê ma nî, wa seadet dinya û axîretî di wa pîya bî. Înşallah Sedem. Gelî temaşekarê ma yê ezîz û delalî, şima ekranê TRT Kurdî de temaşeyê ma kenî. Ma eyro seydayê xwu delal Mala Sahîb Korkut Ata de ba zewaj û heya ser qise ke, yanî ez eşkena anay vaj, yanî exleb ê xuert ma ke zewjên ya zî cinî û cumêrd wext zî zewjên, gereka ma anay hol bizon ke cumêrd iz binê kemî tede esta, cinî iz binê kemî tede esta. Ama wext zî zewjên wi kemî xwu ra an non ina ay ser, wi ina xwu ay non ser, wird bin yo merdimo kamil, zerrê yo kî di yo aîle di yo kamil însan virazyon. Yanî her yo yo kurmo cîya ra ome, yo kîye cîya ra ome, ama gere yanî yo bîno fam bikerê, yo bîno îdare bikerê, yo mesele ha qij bena, ha gird bena, benatê xwu pîl mekerê, neyartî ser yo pîyordayîş mekerê. Yanî ma eg yo bîno fam kese, ma yo bîno ser yo hesab virayse, înşallah zerrê ma zî bena weş, kî ma zî ben weş, zewaj ma zî ben weş. Allahu Teala hem zewaj ma, hem kî ma, hem şarê ma zî xelisnon. Ma tera şima ra xatir wazên. Rehma Allê û silam Allê wa şima ser ib. Yona programo bîne de înşallah ma rona yên ekranê TRT Kurdî de ma yên şima ver. Înşallah şima temaşayê ma kenî, ma rona çilkê rehmetî ra yo çilk pîya tera îstîfade kên. Bira Hîkmet, ma rona programê xwu pê îlahîyê şima biqed. Sarê program ra heta program, penî program ma şima rê teşekur kên, şima pê îlahîyanê xwu ma kên şa, ana dor ma çita gueştarî kên. Înşallah hocam, ma newon qelema min. Qelema min. Ê. Tamam. Sarê spas. Wad merg ome ez şa axret, bad mi meniz qelema mi. Kes nîzon zerrê mi di çi est, çoy ra mevac qelema mi, çoy ra mevac qelema mi. Kes nîzon zerrê mi di çi est, çoy ra mevac qelema min, çoy ra mevac qelema min. Zê niştiş tu zerrê mi bêsya, hêt mal mulk ra, hêt dinya ra, ewladon ra, eqrebon ra, kes ra mevac qelema min, kes ra mevac qelema min. Ewladon ra, eqrebon ra, kes ra mevac qelema min, kes ra mevac qelema min. Wad ez bîya pîr monên biçot, çimon mi ra reşnayî kot, ber malê mi di nîmend yo sot, ti cê mi di bi qelema min, ti cê mi di bi qelema min, ber malê mi di nîmend yo sot, ti cê mi di bi qelema min, ti cê mi di bi qelema min. Zê niştiş tu zerrê mi bêsya, hêt mal mulk ra, hêt dinya ra, ewladon ra, eqrebon ra, kes ra mevac qelema min, kes ra mevac qelema min. Ewladon ra, eqrebon ra, Kes ra mevaj qelema min, kes ra mevaj qelema min. Nî dayî men, nî bavî men, yo dinya ra çikiz nîmen. Kum xu dima, kum hal xo ver, tiz aybê nîs qelema min, tiz aybê nîs qelema min. Kum xu dima, kum hal xo ver, tiz aybê nîs qelema min, tiz aybê nîs qelema min. Zey niştiş tu zerrên besya, hêt mal mulk ra, hêt dinya ra, ewladon ra, eqrebon ra, kes ra mevaj qelema min, kes ra mevaj qelema min. Ewladon ra, eqrebon ra, kes ra mevaj qelema min, çoy ra mevaj qelema min.